Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Diah Anatea Devi, mahasiswi Poltekkes Kemenkes Banten, Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara etika batuk dan bersin dengan benar untuk mengurangi penyebaran COVID-19. Masyarakat diminta untuk sering mencuci tangan, menutup mulut dan hidung ketika bersin. Selain itu, masyarakat juga harus menjaga kekebalan lainnya. Batuk dan bersin juga ada etikanya. Dan banyak orang yang salah dalam melakukan etika batuk dan bersin. Biasanya, masyarakat hanya menutup bagian mulut dan hidung dengan telapak tangan saja, tapi belum tentu benar karena penyebaran kuman bisa melalui tangan, bisa dari bersentuhan dan berjabat tangan ke yang lainnya. Ada 5 hal yang harus diperhatikan dalam etika batuk bersin yang benar. Yang pertama, tutupi mulut dan hidung menggunakan tisu. Setelah digunakan, tisu dimasukkan ke tempat sampah yang terdekat. Jika tidak ada tisu, alternatif lainnya bisa menggunakan siku saat batuk dan bersin. Jangan lupa mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Jika tidak ada, bisa menggunakan hand sanitizer. Menggunakan masker jika keluar rumah untuk mencegah penyebaran COVID-19. Sekian dan terima kasih. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.